Ágúst Ólafur Ágústsson, ég kallaði hérna inn, það var nú, þú lendir bara þarna í átökum við Jón Ásgeir Jóhannesson í fyrri vikunni, af því að þú krafðist þess að upplýsinga um það hvaða fyrirgreiðslu hann hefði fengið í íslensku bönkunum. Og ég bara spyr, fannst þér eðlilegt sem þingmaður að kalla eftir þessu og hefurðu fengið að vita hvaðan hann fékk þessa fyrirgreiðslu? Sko, mér finnst fullkomlega eðlilegt að þingmaður kalla eftir svörum sem varða spurningar sem varða almanna hag. Hérna vorum við að tala að hugsanlega aðkomu ríkisbanka að samþjöppun á fjölmiðlamarkaði. Þess vegna er eðlilegt að þingmaður taki upp á sínu vettvangi viðskiptanefndar og kalli eftir þessum svörum, ekki síst í ljósi þess að Samkeppniseftirlitið er búin að senda sérstök tilmæli til ríkisbankanna og segja hafið ákvörðunarferli ykkar gegnsætt, ekki gera neitt sem setur samkeppni í uppnám. Þetta var rætt á vettvangi viðskiptanefndar núna fyrir helgi. Landsbankinn vísaði í bankaleynd. Það er þeirra að meta bankaleyndina. Það reyndi að kom fram hjá þessum tiltekna viðskiptamanni deginum áður að hann hefði ekki fengið lán frá íslensku viðskiptabankunum, sem sagt ekki frá ríkisbankunum. En eftir stendur þetta svo spurning hvort ríkisbankarnir hafi einhvers konar aðra aðkomu að þessu máli. Því það er þetta skipti máli. Þeir felldu náttúrulega niður einhverja skuldir þarna. Já, það skipti máli hvernig markað þetta þróast. Og það er líka svona að aðrir hafi viljað fara á brjóði í þetta. Já, já, en þetta er þetta opinbera það að við þurfum að gera upp allt þetta mál. Og ég á nú vona að þá komið frumvarp í þessar viku óháða rannsóknarnefnd. Hún mun líka lenda í bankaleynd, þetta veit ég að það er bankaleynd í landinu, en þetta getur líka verið matsatri, hvað heyrir undir bankaleynd og hvað ekki. Þessi nefnd þarf að hafa mjög víðtækar heimildir til upplýsingaöflunar. Því auðvitað sjá allir, það er tómt mál að gera upp málið, er bæði stór og lítil mál, verða hulinn bankaleynd, þannig að við þurfum einhvern veginn að tækla það. Að því gefnu við þurfum auðvitað líka að gæta réttur um einstanglu og svo framvegis. Það er eitthvað meðalhóð þannig sem þarf að vera fyrir hendi. En svona nefnd, ef hún ná sínum árangri og vera trúverðu, þá þarf hún að hafa víðtækar heimild heldur en við á þingi. Sem þing, viðtakarnir. Já, ég var auðvitað ekki að biðja neitt um að brjóta lög. En erum við að tala um nefnd á vegum þingsins? Já, ekki nefnd þingmanna, en ég held að frumkvæða nefndaskipi þurfa að koma frá löggjafaldinu. Mér finnst ekki heppilegt að framkvæmdavaldi skipi hérna þessa nefnd, heldur löggjafaldi þarf að koma þessu og þetta höfður ýmis fordæmi erlendis frá. Það er kallað eftir þessu og þetta skiptir miklu máli til að hérna vera liður í þessu. Við getum ekki bara haft sko saksóknara við þurfum að rannsaka þetta náttúrulega á öðrum level. Við verðum að hafa rannsóknarnefnd sem fer í þetta líka þetta þessi siðferðilegu mál og pólitísku álitamál. Margt í þessu er væntanlega löglegt en siðlaust. Það er svona nefnd sem tæklar á því. Síðan höfum við hérna sakamálafarveginn sem reyndar er líka mjög mikilvægur og það er merkilegt nýmæli í því frumvarpi að fólk getur komið fram upplýsingum án þess að hættu að vera saksótt sjálf. Það er svona vissir blóð. Eitthvað sem við geta venda Jón Gerald. Ég hugsa alveg. En þetta skiptir miklu máli að einstaklingar innan fjármálageirans geta komið fram með upplýsingar til að upplýsa máli án þess að hættu að lenda sjálf. Þetta er náttúrulega máli. Ég er að heyra fullt af fólki innan fjármálageirans og innan bankana sem vill tala, sem vill segja sögu sína. Og það er að senda mér upplýsingar og það er til í að senda upplýsingar. En það er ekki til í að koma fram undir nafni og það væri til í að koma og koma með gögn í svona nefndir. Og ég ætla að nefna, sko það eru svo mörg mál, það er peningamarkaðssjóðirnir. Ég meina, er það rétt að það hafi verið slett 200 miljörðum í peningamarkaðssjóðina til þess að laga stöðu þeirra? Ég ætla bara að fara yfir. Kaupþing, felldar niður persónulegar ábyrðir þeirra sem að þar störfuðu. Ímon málið, Magnús Ármann sem lappar inn í hérna Landsbankan og græjar málin via fyrir hvern. Ráðuneytisstjórinn í fjármálaráðuneytinu sem selur bref sín, hann er augljóslega innherji. FL Group, það er náttúrulega það er komið í rannsókn. Gift, mennirnir sem voru með hérna samvinnutryggingar. Tryggingasjóðurinn í samvinnutryggingum að braska með hann og eru bara búnir með peningana, það er ekkert eftir. Bankarnir, hvernig þeir stóðu að því að fella gengið með fjárfestingafélagunum stóru. Og svo náttúrulega það að það virðist vera sko að bankastjórarnir núna sérstaklega Landsbankanum eru svo mátengdir gömlu bankastjórunum að þeir eru svona sniglandi, þeir eru á hliðalínu, Sigurður Oddsson er bara á hliðalínunni í Landsbankanum. Sko, þetta er ótal mál. Þessi upptalning sýnir auðvitað að við þurfum að gera málið upp. Maður heyrir svo marga sögur og við sjáum hvað mikið er í gangi. Þess vegna er það ekki síst þessum einstaklingum sem eiga þátt í hugsanlega eitthvað á þessum málum. Það er þeim í hag
að þetta sé rannsakað. Auðvitað er skelfilegt fyrir svona einstaklingar sitja undir svona ásökunum eða slúður eða orðrómi. Þess vegna er það öllum í hag, ekki síst þessum businessmönnum og fleirum, að þetta sé allt upp á borðinu og ekki eftir undanskili. Þeir séu rannsakaðar, við séum rannsökuð, eftirlitsstofnunin sé gerðar upp, allt upp á borðinu. Annars þarf að rannsaka, það er náttúrulega stjórnmálamennirnir, aðgerðaleysi þeirra, aðgerðaleysi ríkisstjórnarinnar. Ábyrgð stjórnmálamanna, ábyrgð mín sem stjórnmálamanns er mikil, ég veit það alveg. Það þarf að rannsaka Seðlabankann, það þarf að rannsaka mjög gaumgæfilega hvað gerðist í Seðlabankanum þegar Glitnir er tekin yfir til dæmis. Ég meina ákvaða grunni var sú ákvörðun hverja var hún hinn málefnalegu rök, hverja koma að ákvörðun, þetta verður að rannsaka. Já, já. Og við í stjórnarflokkunum erum alveg einhugað að gera þetta mál upp með trúverum hætti. Þetta var ekki að vera kattaþóttur, þjóðin mun þetta sjá í gegnum það. Þannig þetta þarf að vera gert almennilega, við þurfum að fá jafnvel erlenda aðstoð, við þurfum að hafa lögum þetta, málsmeðvarareglur, við þurfum að gæta réttarstöðu einstaklinga, það er ótal atriði, við þurfum að taka upplýsingalögin, bankaleyndina, það er ótal atriði sem við þurfum að hafa í huga. En þetta verður gert og ég á von eins og segja á frumvarpi núna í viku. En verða menn ekki fara að segja af sér? Hverfa af vettvangi þessum að, þú veist, við viljum ekki hafa mennina sem flugu flugvélinni í brotlöktu flugvélinni á vettvangi. Rákustu þeim fjöldan aðra af flugvélinni og eru út lægir frá flugvélum heimsins. Nei, ég velti fyrir mér, hvaða málefnaleg rök eru fyrir því til dæmis að Árni Matthíasson og Björgvin G. sitja á? Ég held að auðvitað fyrir stjórnmálum, allir stjórnmálum, maður sjálfur ekki síst að huga sinni stöðu. Þessi ráðherrar og nefnir, þeir njóti okkar stuðning, svo þeir fara þá fyrst mér að við ættum að fara í raun og veru. Meina, við erum ábyrgð, þetta er okkar vakt. Við erum í ríkisstjórn, ég átti að láta það verður að byrja til þess að það geti hugsa sér að Björgvin G. tæki sig til og leist upp stjórn fjármálaeftirlitsins. Og hún tæki svo að reka forstjóra fjármálaeftirlitsins. Það er hægt að gera, þú veist, það er hægt að, þetta er spurning um að vinna aftur traust almennings. Akkúrat, þess vegna finnst mér fyllilega komandi greina að vera kosningar fyrr. Menn hugsalega vor. Þessi stjórnmálaflokkar og allir stjórnmálaflokkar þurfa endurnýja sitt umboð. Við erum að horfa nýtt Ísland. Við erum að horfa stjórnarsáttmála okkar sem bara úreltur. Hann er bara fornleifar, eins og sagt er. Við þurfum að vinna svo mikið aftur hjá þjóðinni og þess vegna finnst mér að það getur verið heppilegt fyrir alla flokka að gangi gegnum kosningar fyrr. Evrópumálin líka geta kallað á það. Ég held þetta kosningar sko í vorsi, sko fólk vill fá að sjá einhverja breytingar. Þú veist, það erum að hafa hálft ár í það. Já, já, menn hafa bent á það, þá hættan á því að þú fáir henni bara sama lið aftur. En ég segi, þetta er samt möguleiki. Við sjáum líka að eftir 10 vikur verður hérna Evrópusambassaðild orðið að stefnu ríkisstjórnarina, ég er samfærin það, minn inn í stefnu sjálfstæðarflokksins, þá þurfum að vinna okkur í það. Okay. Við þurfum að breyta á stjórnarskrá til að ná því fram þurfum við að hérna kalla til kosningar. Það sé verið endurskrifa stjórnarsáttmála. Það er að vinna aðgerð, eins og segir. Það er verið endurskrifa stjórnarsáttmála. En hérna, Evrópa getur kallað á kosningar fyrr, við þurfum að breyta á stjórnarskrá, við getum það ekki nema að hafa kosningar. Það þarf að vera erlendar sérfræðingar sem leiða þessa rannsókn. Danski einvarskonungurinn 1871, hann fekk Norðmann til að leiða samskonar rannsókn, því við voru Íslendingarnir fleiri í nefndinni og eyðilögðu alla tilhugum. Ég er með nafn á Ísraelsmanni heima í tölvunni sem er vist bestur í heimi því að rannsaka svona peningaslóðir. Ég get gefið ykkur það. Já, en þið sjáum að munum við náttúrulega. Hann er svona CSI hérna, fjármálagur. En þið sjáum hvað það verður umfangsmikið, menna Baugsmálið. Veit nú ekki hvað það kostaði einu sem var umfang þess mál. Það er nú bara sko dropi með það sem er að fara núna í. Geta ímynd tökur umfangið, kostnaðin og annars slíkt. Þetta þarf að gert almennilegt. En það má Þetta skiptir öllu málum með trausti. Ef Íslendingar missa traust, ef íslensk stjórnvöld missa traust hjá þjóðinni, þá getur bara gleymt þessu. Já, og svo verður má ekki almenningu sitja uppi með þá hugmynd að það hafi verið svindlað á hann, hafi verið hlunnfærin og ekki fengið réttlæg. Öll tólsporin. Og sjáu eins og einkavæðinguna sem var hérna umfjöllun áðan. Það var ekkert regluverk, það mátti ekki setja lög um einkavæðinguna. Við þurfum komið veg fyrir að við gerum svona mistök. Þetta þarf að vera í sko réttu farvið, það þarf að vera góð rammi, menn þurfa að þetta þarf að vera gegnsætt, þannig að þetta sé trúverðugt. Það er númer 1, 2 og 3. Það er líka rosalega dýrt fyrir alkoholistana að vera í burtu í 6 vikur. Vil ekki neitt. Ég ætla að fá hérna 3 gesti í viðbót. Ég er bara rétt hérna út, gaman að hafa ykkur og ég ætla að fá hérna 3 gesti í viðbót. Sigurður, Dögg, Pétur, Ómar og Ágúst.